Tragis. Seorang pekerja pabrik pengolahan karet di Provinsi Gia Lai, Vietnam, meninggal dunia setelah terseret mesin penggiling lateks saat sedang bekerja pada 7 Mei 2026. Insiden terjadi sekitar pukul 6 pagi ketika korban tengah memasukkan lateks karet ke dalam mesin. Rekaman CCTV kejadian tersebut sempat viral di media sosial dan mengundang perhatian publik.